Mustamäel Männipargis toimus ülelinnaline seeniorite suvesimman, mis sai alguse ühise rongkäiguga. Esinemas sai näha üle 400 laulja ja tantsija. Tore! Tore, et saab oma lastega koos olla. Head varjus saab olla. Oleks eile tulnud, nagu eile rahet tuli, siis oleks hullus läinud. Väga tore ilm. Tähendab, meid soositakse. Ja kas esimest korda võtate sellest sündmusest osa või on see juba traditsioon? Ma olen isegi esimest korda Männipargis. Ma leidsin üles. Tõsi ka, ja mis emotsioone tekitab? Väga positiivsed. Tallinna eakate päevakeskuste suvesimman toob igal aastal mai lõpus kokku erinevates linnaosades tegutsevad laulu- ja tantsuansamblid ning pakub mõnusat meelelahutust terveks päevaks. Männipargis leidis see aset esmakordselt. Väga hea meel on selle ürituse toimumise üle ja rõõmustab, et inimesed saavad oma vahel kokku, saavad rääkida, saavad tutvuda need, kes veel üksteist ei tunne. Väga vahva.